A teraz, że to poniedziałek, to razem z nami Frela Blue i czas na dylematy Freli. Witam serdecznie, dzień dobry. Dzień dobry, witam bardzo serdecznie. Jaka radość po drugiej stronie słuchawki, już wiem i też znam powód. Jesteś na urlopie, droga Frelciu. Raz, że jestem na urlopie, a dwa, mam świeżutką, jeszcze gorącą nową piosenkę dla was, światową premierę. Co ty opowiadasz, naprawdę? Naprawdę? No to super. Ja już też coś na ten temat wiem i będziemy się mogli za chwilę, że tak powiem, przekonać, jak brzmi twoja najnowsza piosenka. Wakacyjna piosenka? Bardzo wakacyjna, bardzo aktualna, aczkolwiek ja teraz, ona się nazywa Morze, a ja jestem teraz w górach, dlatego że ja mam takie ulubione miejsce nad Bałtykiem, ja bardzo chętnie jestem w Łazach, ale nie chcę tam jechać co roku, tylko jadę tam co drugi rok, a w międzyczasie jadę sobie w góry gdzieś indziej. Mhm. No i w tamtym roku byłam właśnie jeszcze w Łazach, a w tym roku jestem w Alpach. O, proszę bardzo, no to jednak trochę zmieniłaś te góry też. Jak tam w Alpach pogoda? Tak? I na razie jest piękna pogoda, słońce świeci, aczkolwiek jest dosyć zimno, 11 do 15 stopni, ale ma być z każdym dniem 2 stopnie więcej. Także my jesteśmy tutaj 2 tygodnie, pod koniec będzie chyba już 30. No to oby tak było, tego ci życzę. A dokładnie miejscowość, gdzie się teraz znajdujesz, to? Miejscowość, znaczy cała okolica tutaj jest Cylatal, a miejscowość się nazywa Chypach. A, no to tam można po tych górach pochypać trochę. Pobiegać. Tak. Dobrze. Mamy też, z tego co wiem, też przygotowałaś nam limeryki, takie bym powiedział, o letnich Alpach. Czy to prawda, czy nie? To posłuchamy. Tak. Dlatego, że ja namiętnie jeżdżę na nartach i znam Alpy bardzo dobrze, ale tylko zimą. I teraz pierwszy raz jestem w Alpach właśnie latem. Zawsze o tym marzyłam. No i zrobiłam taki podwójny limeryk. Przeczytam. Nie kręcą mnie zbyt dalekie podróże. Wystarczy mi Bałtyk lub jakieś wzgórze. Za to w dolinie Cylatal. Myślę sobie, tak patrząc w dal, że Alpy są jednak bardzo duże. Wspinać się trzeba daleko, wysoko. Przebierać na szczycie, bo tak na oko szczyty pokryte zimną bielizną. Ciała wędrowców opalenizną. Więc ja w zachwycie kłaniam się stokom. No pięknie, naprawdę. A rzeczywiście są pokryte tą bielą, czy... Tak, tak, tak. No proszę bardzo. Tak, są pokryte i u góry naprawdę jest zimno, także trzeba wziąć kurtkę ze sobą. Ale akurat teraz, jak jest gorąca pogoda, to u góry też jest ciepło oczywiście. I bardzo dobrze. No to tak jeszcze, gdybyśmy mogli na chwileczkę powiedzieć coś o twojej nowej piosence, gdybyś nam powiedziała, jaki jest tytuł tego utworu, o czym ta piosenka opowiada, ta premiera światowa, która za chwilę będzie miała miejsce na antenie Radia Fest. Tak, tytuł jest Morze. Napisałam ją w roku już 2018, ale nagrałam dopiero teraz u Bogdana Kisiela w Studio Merlin. Na gitarze gra Olaf Absalon. Bogdan praktycznie gra całą resztę. Ja napisałam słowa i muzykę. Ale muszę wam powiedzieć, że ja z Łazami jestem związana praktycznie od bardzo młodych lat, dlatego że mój tata był w wojsku, tam miał jednostkę. I jak miałam niecałe 3 latka, to pojechaliśmy tam pod namioty. I cały czas rodzice mówili, o, jedziemy nad morze, jedziemy nad morze. Ja się tak cieszyłam, ja to pamiętam. No i w końcu wzięli mnie na tą plażę, ja się tak rozglądam, ja taka zachwycona, mówię, o, to jest morze. Ale to jeszcze nie wszystko. Potem mnie wsadzili do samochodu na polu namiotowym, powiedzieli, teraz tu musisz poczekać, bo my musimy rozbić namiot. I zaraz po ciebie przyjdziemy. No ja czekałam, się przyglądałam, jak oni rozbijają ten namiot przez okno. W końcu przyszli po mnie, o, tutaj jest wszystko gotowe. I ja powiedziałam też z takim zachwytem, o, jak pięknie, namiot rozbity, auto rozbite. No, znaczy, że pięknie, że namiot, to dobrze, gorzej jakby samochód był rozbity, ale chyba nie był, tak? Tak, w logice 3-latki, tak. Jeżeli ktoś rozkłada namiot, a mówi, że jest rozbity, no to jak samochód taki w całości, to też musi być rozbity, prawda? No tak, tak. No. Człowiek też może być na przykład rozbity po imprezie, bo była taka, wiesz, porządna, także to też tak może być. A wiesz, w tym wieku jeszcze tak daleko nie była. Ale nie, gdzie tam 3-latka, no to absolutnie nie. Że ty pamiętasz w ogóle, co robiłaś mając 3-latka, jakie mówiłaś słowa, wyrazy, ja nawet nie pamiętam, co mówiłem wczoraj, a co dopiero co mówiłem, jak miałem 3-latka. Ale kobiety mają pamięć bez dwóch zdań, to muszę przyznać. Moja żona nawet pamięta, co powiedziałem 20 lat temu, a ja nawet nie pamiętam, że tak powiedziałem, no ale dobrze. A mówiłeś prawdę? Mówiłeś prawdę? Bo ja
dowiedziałam się, że Baca wie wszystko i jak się zapytano Bacy, ile jest prawd, to Baca powiedział, są trzy prawdy. Pierwsza to jest święto prawda, druga to jest też prawda, a trzecia to jest gówno prawda. Tak, to też znamy, tak jest. Pytasz mnie, czy mówiłem prawdę, powiem ci tylko tyle. Nie pamiętam. W każdym razie teraz na naszej antenie czas na premierę piosenki o tytule... Może. Może. I Frela Blue, bardzo proszę. Dziękuję za to. Biegnę plażą rankiem, wiatr we włosach bosą. Cała sercem się staje, potem leśną szosą. Lecę hen przed siebie, zbieram zdjęcia słońca i odkrywam lądy. Fale kołyszące, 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 kołyszące. Fale kołyszące, kołyszące, kołyszące. Fale kołyszące. Uciekam daleko od tej codzienności, wpatrzona w horyzont. Szukam wesołości, dążę za przygodą. Gonią mnie marzenia i tak między wodą a wydmą. Wrażenia, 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 wrażenia. Ach, wrażenia, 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 ach, wrażenia. Idę nago pływać na bezlotnej plaży. Pies radośnie skacze, mewa sobie gwarzy. A ja pędzę dalej, już wracać nie chcę. Moje łazy chwane, piasek stopy łechce. Stopy łechce, stopy łechce, stopy łechce, stopy łechce, stopy łechce, stopy łechce, piasek stopy łechce. Z falami potańczę, z mewami pomarzę. Wolną będę całkiem, szczęściem się obdarzę. Z chwilą pocieszenia siły zbiorę w dłonie i żale porzucę. W głębie morskich toni, morskich toni, morskich toni, morskich toni. W głębie morskich toni, morskie tonie, morskie tonie, morskie tonie, w morskie tonie. W końcu w uniesieniu, wyczerpana błogo, zawracam pokornie na powrotną drogę. Jutro to samo, jeszcze raz się urwę i ucieknę z wieje. Z wiatrem sobie pójdę, sobie pójdę, sobie pójdę, sobie pójdę. Z wiatrem sobie pójdę, sobie pójdę, sobie pójdę, sobie pójdę. Z wiatrem sobie pójdę, z wiatrem sobie pójdę. Premiera, powiedziałbym, światowa najnowszej piosenki Freli Blue na antenie Radia Fest. Całkiem sympatyczna propozycja. Oczywiście typowo na lato, można powiedzieć, z wiatrem sobie pójdę. Tak to zabrzmiało fantastycznie.